Ya, Bang, ya, Bang, ya. Eh, eh, Nyai Rarung, kéné saja kebiasaan ini. Anaké paksi raja. Dadi paksi agung ada Nyai. Yekti Triana Mati, wiparaya mapak kawisésané. Né dané perlu Gusti, ané mula mapak kawisésané. Iya kena Nyai né lautan. Mapan, Ida Hyang Sinuhun, kabiaparan ané jani. Mangkin énak kena, lekas kena kawisésanta prasama. Ané jani, édéngan-édéngan karirian nyainé, apa bicang kén Hyang Sinuhun jani? Wara muncul puak kita maring sétra babadah. Malungsur sih kata wardula. Sira Hyang, Hyang. Kang kalian buat barang. Kema jani nyai nyujug ka sétra babajangan. Alih tongos nyainé. Nunas kanugrahan ring Ida Hyang Bairawi. Mangkin nyai. Tanala wara kena mangké sira lamun ini. Man, man kénkén nyai. Tinut sing tinut. Jani orang. Hanya Ratu, Ratu Hyang Sinuhun. Sisian duwé nénten-nénten purun tuyang pinalani Ratu Durus Ratu. Oh, iyalah. Apa marma sunia sepi. Nggih. Nggih. Lurus, lurus, saréh lurus. Sampun jengah. Maksud ini kembali kan? Pusaka para kepatihan. Biasanya nak karangan biasa. Ini, anu, bersih-bersih, siap, jaga. Itu. Wasola ikarat mengaran liang duta. Itu nomor dua, Sabroeng. Desti Prakasa, tujuh jiwa yang datang saja. Waduh, pada enak. Sira yang ulun, pemertanya ya. Oh, anu mertanya itu nasi buka, meta. Wah, itu. Wah, itu. Om Tam Tam Moksa Namo Buddhaya Namo Buddhaya. Om Sabadai Namo Siwaya. Ayo. Ya, wah. Mijil mukija sakti biasa. Bisa pemikiran begitu. Wendu sampeyan lara maka burung korek. Ayah, buya. Yuan kita selai. Mengarahan liang bunga. Nah, tekan dah. Gila, mulut nomor kali liang bunga. Oh, anu kesana. Aduh. Ambil, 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 ambil. Dah, dah, jangan dulu.